вечер, драги мои. Добро дојавте во уште една епизода на Мотокаст. Вечерашната епизода ќе биде многу возбудлива и многу интересна. Со нас имаме прекрасни гости, тројца искусни моторџии, кои што не само што го поминуваат животот на две тркала, туку и работат на многу хуманитарни настани, општествено одговорни акции, но за тоа повеќе ќе слушнеме од нив преку приказните за Евробајкер и што значи Евробајкер во мотосветот, но и секако како поддршка на заедниците во кои живееме. Со нас вечерва е Јовица од Куманово. Да. Добро вечер, Јоцо. Добро вечер. Со нас се вечер Златко и Горан од Славонски Брод, од мотоклубот Брод. Добро вечер, Златко, добро вечер, Горане. Добро вечер. Добро дошли у Мотокаст. Јовица, пред да одиме понатаму, те замолам да се представиш. Што би кажал за себе во 2-3 реченици? Кој е Јоцо? Прво им благодарам на поканата, поздрав до вас во студиото, поздрав до гледачите. Јас сам Јовица Гиновски, мотоклуб Мечке Куманово. Добро. А ако те прашам колку години си моторџија и од кога водиш мотор? Па, оддамна, од мал, па возиме. Од мал? Па да. Како и сите од почетокот, од Томос па на натаму. Така, значи ти си долги години со моторот, а што мотор возиш сега? Сега моментално Хајабуса. Хајабуса, брзо. Момци, да вас питам, ево, прво Златко, одакле таа идеја да ти будеш бајкер и да возиш мотор? Од кад е то почело? Откад знам за sebe. Nema tu da je ideja bila, to je jednostavno došlo tako kako je došlo. Čim sam prvi put sjeo na motor, skidali su me s njega. I dobio sam batina kod kuće i bilo je svašta, ali to se jednostavno nije dalo riješiti. Kupovao sam jedan za drugim, zarađivao ih s početka sam, kako sam umio i znao i primilo se i gotovo, evo do dana današnjeg. Nema stajanja. A Gorane, ako tebe pitam? Priča je slična. Znači jedno 46-7 godina sam u tome. Bravo. A šta sada vozite? Nisam pitao i Zlatka i ti. Ja trenutno nemam motor. Dobro. Kupit ću ga na proljeće. Dobro. A kasnije ću pitati šta ćeš da kupiš, šta planiraš. A Zlatko? Ja imam GS-a 1200 2017. Adventure-a. Bravo, znači Adventure motor, super. I ako vas pitam šta za vas znači motor, je to kako puno kažu sloboda, avantura, adrenalin? Što bi rekli na ovo, Zlatko? Pa u principu svi tako govore, ali to je život. Živiš s time i sa svim lijepim i ružnim stvarima koje dolaze vezano od motora. Uglavnom su lijepe, nama koji vozimo i koji živimo tako, nama je to sve ok, sve prekrasno. Jednostavno se to ne nosiš i uživaš. Ono dolazi samo po sebi, ture, druženja, prijateljstva, humanitarke, sve ide i to je tako, mislim da će tako ići do kraja. Znači, više bi mogli da kažemo da je to način života? Način života, tako. Ništa drugo, samo to. Tako. Davanje, jedno veliko davanje. Tako, odlično. Јоцо, ако тебе те прашам, што за тебе значи да си моторџија? Тоа што си моторџија? Ја би Како би го објаснил? само ми додаја на Златка, тоа е еден испустен вентил. У овој стресно време луѓе се толку оптеретени со посао, фамилија, породица, све на куп и ако немаш еден испустен вентил, човек ќе пукне. Добро, значи покрај слободата, покрај се и испустен вентил. Одлично. А што би кажал, како семејството гледа на ова, или блиските пријатели, блиските луѓе, тоа што си на мотор? Дали се загрижени за твоето здравје, нели викаат, јас знам по мајка ми, по најблиските околу мене, внимавај полека. Како гледа семејството? Те поддржува, ти викаат немој? Па нема веќе долги години сме на мотор, така да нема више кошници во тоа, но секако се секираат, сите се секираат и ние се секираме за своите колеги кога возиме да не паднеш, да не ова, да не, мора да се внимава. У принцип поддршка има секако од семејството, возиме се, дружиме, идеме, шетаме, тоа е тоа. Идеме и заедно со супругата и така. И заедно патувате со супругата? Да. Браво. Златко или Горан, кој ќе први, како се
porodica, obitelj, znači oni koji su bliski oko vas, kako gledaju na to što ste vi bajkeri? Ajde Goran. Evo ja. Pa evo, žena sad na primjer malo ljuta što ću kupiti motor. Ali šta će? Mora se s tim pozdraviti i pomiriti. A ostalo to su tolike godine da smo navikli na to. Eto, znamo, bilo je perioda kad prodam motor pa tuga u kući. Dok se ne kupi drugi i tako. Jer sam ja onda nervozan kad ga nemam i svašta nešto i to naravno da to porodica osjeti. Bila je i sreća kod tvoje žene kad ga prodaš jedno vrijeme. Pa je, da. Zlatko, ti? Pa Kako? ja nemam nekakav prekid. Goran je bio i u Iraku i u Saudijskoj Arabiji radio, pa su ti poslovi iziskivali da napravi nekakve prekide. Ja ga nisam imao, osim kad sam operirao a ovo ostalo sve je bilo bez prekida i bez kraja. A supruga je sa mnom od uvijek i išla je sa mnom i na daleke ture po Africi i koje kuda, Portugalu. I probao sam ju plašiti sa jedno 270, 280 da vidim možda će odustati, ali nema šanse. Nema šanse. Nema šanse, nije odustala, stara, evo i dan danas. Tako da skupio sam sporiji motor, jednostavno ne vredi plašiti. Ja sam imao situaciju, imao sam pauzu isto neko vreme i naravno kući samo kukam, samo otvaram po internetu, gledam oglase, ovaj motor, onaj motor i ono supruga kao, šta radiš? Pa kao, gledam motore. Pa idi bre, kupi, više ne gledaj. Dosadilo joj samo da pričam o tome. Da. Odlično. Znači, uglavnom, podršku imate svi od obitelji, od porodice. Pa bez podrške kod kuće i u obitelji, ako se voziš motorom i živiš taj život, a da nemaš kod kuće podršku, ti si profulo priču. Jednostavno neće to valjati. Tako. Ajde sad, znam da u ovome što ću da pitam je malo stariji Zlatko i Goran naravno. Šta je to Eurobajker? Možda da nam objasnite. Gledalci naši ne znaju za to, a znamo da je to velika priča i dobra priča, tako da može ukratko u rečenicu 2-3 da nam kažete šta je Eurobajker. Eurobajker je asocijacija koju su osnovali Njemci i tu su bili članovi Bundestaga i neki viđeniji doktori i tako šta ja znam, ljudi od ugleda u Njemačkoj i oni su to osnovali prvenstveno radi velikih dugačkih tura, a i radi velikih humanitarnih akcija, ali su ljudi koji su moćni pa su i mogli velike humanitarke organizirati. Ovo što su oni došli ovdje na ovo područje je ispalo sasvim slučajno. Vodili su jednu turu prema Bugarskoj, Slovenci su imali izbore i nisu ih mogli ugostiti i tu smo mi u Slavonskom Brodu na neki način uletili i pokazali u principu da mi to možemo vamo odrađivati puno bolje i biti logistika i sve što njima treba za područje bivše ex-Ju. Znači tako je počela priča Eurobajker na Balkanu ili kod nas, da kažem, u našim zemljama. Upravo tako, 2008. godina je bila početak te cijele priče. Poslije toga je nekako išlo, sam predsjednik Eurobajkera Herman Munzel tadašnji je prepoznao potencijal koji mi ovdje u Slavonskom Brodu imamo i koliko ekipa ova može dati, koliko može pomoći, koliko može usmjeriti te stvari humanitarne, tako da smo na neki način postali neko kog se pita gdje će ture ići i u kojem smjeru i prema kojim gradovima i prema kojim bajkerima, apsolutno su nam vjerovali. Evo, Goran zna isto, mi smo tu od početka zajedno. Dobro. Joco, možeš da izdvojiš, znam дека соработуваш со Златко и Горан на Eurobajker, ти си председател за Eurobajker за Македонија. Можеш да издвоиш некоја приказна за Eurobajker, нешто што е направено во Македонија со подршка на Eurobajker, што тебе ти остави голем впечаток? Па имамо до сега неколку донации организирано с Eurobajker заедно. 2014 година у Куманово, Кумановска болница, дом за стари лица и дневен центар за лица с посебни потребе. Што значат тие донации? Гледачите не знаат, сакам да го доловиме тоа. Тој беше 5 шлепера болничка опрема.
kreveti... 5 šleperi? Да, 5 šlepери целосни. И кревети за старачки дом, имаше некои училници, имаше некои душеци, кади за рентген апарат, имаше ехо апарати, 2 светла за операциона сала, такви болничка опрема. Тоа е за болницата во Куманово и Да, старачкиот дом. да. А 2017 работамо Охрид, има Така? смо 8 шлепера тага, има смо Охрид, душевна болница Демир Хисар, градска болница Охрид, Костозглобна Охрид и еден камион со школска опрема за Кумановска школа. ова за Охрид што кажуваше исто е опрема за За болница, да. така. Да. Браво. И имаше уште некои зафат, имавме 2019 за последниот беше еден камион кревети за дом за стари лица за Куманово, 2 ехо апарати и нешто ситно опрема имаше. Така. И она што рече во Куманово Тоа е школска опрема за Тоа е 2017, значи 3 тури имаме Македонија работено до сега. така. За Македонија. Инаку Евробайкер функционира и работи у повеќе држави. Значи има повеќе тури у Хрватска, у Босна, на Косово, у Албанија, у Србија и така. Така, значи во сите земји на Да. овој регион. Златко или Горане, може да поделите неку причу со нама од Евробайкера која на вас оставила посебни утисак, нешто што е стварно вама значило? И да нам објасне како е било организирано. Evo, Goran će pojasniti. Malo ću vam ja nešto pojasniti u stvari kako to funkcionira, na koji način funkcioniraju Eurobajkeri. Така. Znači, evo, mi smo konkretno za ovo područje Balkana, mi smo im kao, ajde da tako kažem, nekako sjedište, jel, što je Zlatko napomenuo da dr. Herman nas sluša i vjeruje nam. A sam način kako se to dalje širi je taj da mi, kao na primjer, eto, konkretno Kumanovo, kako smo došli uopće, kako smo se uopće upoznali sa dečkima iz Mečki. Sistem je da prvo ja sam radio u Iraku, tamo i u Iraku je jako puno ljudi iz Kumanova sa mnom radilo i sam jedan razgovor, pitao sam ih u kakvom je stanju bolnica njihova i oni su mi rekli i objasnili da je poprilično teška situacija u bolnici, oprema loša i tako dalje. I to je bilo idealno za jednu takvu donaciju. I ja sam to preneo Zlatku, onda smo se morali, preko tih mojih frendova, smo trebali doći do motokluba. Jer nosioc same te organizacije treba biti motoklub iz tog mjesta gdje mi dovozimo donaciju. I onda smo mi lijepo došli na upoznavanje 2013. Ja. U Kumanovo. Onda smo upoznali Jovicu i ostale dečke i čak među njima je bio jedan koji je radio sa mnom u kampu, a nisam ni znao da vozi motor. Evo. Interesantno. I onda smo mi došli u Kumanovo, upoznali se, dečki su nam omogućili da obiđemo tu bolnicu, da malo to posnimimo, pa smo napravili nekakvu prezentaciju, poslali ju za Njemačku. Na osnovu te prezentacije dr. Herman je došao sam da se uvjeri i da on sam pregleda šta treba za bolnicu. I to je, znači, to nam je bio drugi susret, mi smo isto došli iz Broda zajedno s njim i nakon toga je dogovoreno donacija za 2014. Jel? I onda smo došli, ta donacija nije bila samo Makedonija, bilo je tu i išli smo i u Albaniju i na Kosovo, to je bilo jedno 18 šlepera. 18 šlepera opreme. Tako donacije. Je. Bravo. A šta je poanta priče? Start ture ide iz Slavonskog Broda 2014. u jeku najvećih poplava u Slavoniji. Kod nas Sava izliva, poplave idu velike, a mi vozimo donaciju za Makedoniju i Srbiju i dalje i sve to skupa odrađujemo to i odlazimo iz Broda, a Sava samo što ne izljeva. Mislim, tako da je bilo ono baš gusto, ali smo sve odradili i sve ispalo na kraju super. Odlično. Žrtva velika. Odlično. Znači 18 šlepera opreme, podrške za sve ove zemlje i konkretno preko Eurobajkera. Sve je to bilo pod pokroviteljstvom Evropskog parlamenta i župana našeg Danijela Marušića, Slavonsko-Brodskog, koji je kompletno cijelu kad je bila večer prije starta, cijela fešta, tako, gdje smo se svi skupili, to je
županija Slavonsko-brodska isfinancirala i pomogla nam je puno da stvarno početak i start za tu turu bude stvarno impozantan. A možete da objasnite ukratko kako ide došla je ta oprema tamo kod vas, kako to izgleda, rekli ste, odneli smo u Srbiju, Makedoniju, kako taj proces izgleda? Ovako objasnit ću vam ja. Znači ovako, male bolnice u Njemačkoj se zatvaraju. Sva oprema iz tih malih bolnica se skladišti, prvo se baždari i onda skladišti. U tom skladištu ima jako svega i svačega i onda kad se obiđe mjesto za donaciju, odnosno bolnica, konkretno evo u Kumanovu, onda je doktor sam popisao šta treba, na primjer, sjećam se da je za Kumanovu bolnicu najveći problem je bio rentgen i to je veliki problem kad prelaziš granicu s rentgenom, to ide posebna papirologija, to Jovica zna jako dobro, da su oni prošli da provuku taj kamion uopće da dođe do Makedonije. I sistem je jednostavan u stvari. Eto, mi smo došli do dečki, skužili smo da su dečki skroz ok, kasnije su oni međusobno napravili izbor, izabrali Jovicu za predstavnika Eurobajkera Makedonije i to dečki sad više mi faktički ne trebamo ni pomagati, mi sad samo dođemo družiti, jer oni znaju sve šta treba. Tako. Dobro. Tako i sa drugim zemljama. Tako i na Kosovu, tako je sve. I Bosna, i Srbija. Znači, šta bih rekao, na toj turi baš kad smo krenuli, dobro, s nama je bili su i predstavnici motokluba Arhangel iz Beograda. Tako. I prvo stajanje i prva pauza je bila u Beogradu. Što je malo bilo onako čupavo, zato što su s nama išli Kosovari, koji su puno prije ušli u Eurobajker nego što su Beograđani uopće s nama bili. I onda smo napravili usput jednu donaciju Domu za nezbrinutu djecu u Beogradu Zvečanska, 3333,33 eura, malo simbolike na naše komšije Srbe. I tako da je to ispalo lijepo i stvarno donirali smo tu bolnicu, a u Clubhouse od Arhangela smo stvarno bili lijepo počašćeni i bila je jedna lijepa gesta gdje su oni dozvolili dečkima sa Kosova da dođu i da se slikaju sa svojim zastavama u polu njihovog Clubhouse-a. Možda su zbog toga imali i nekakve neugodnosti, ali su dečki to ispoštovali i dan danas svaka im čast, imali su muda i sve to ispalo kako treba i odrađeno kako treba. Joco, кога зборуваме за Eurobajker, зошто го правиш тоа? Што предизвика тоа кај тебе? Дали предизвика некои чувства? Зошто едноставно би го правил тоа? Пред малку ни кажа Горан дека тоа значи многу обврски, граници, организација, 300 работи. Точно така. Има и puno put treba da se projede i treba sve da se to izgura i da se napravi i tehničkата можност малце е незгодна. Ама убаво е чувството. Убаво е чувството да помогнеш, да донираш, да... Тоа те прашувам. Затоа го правиме. Така е. Сите викаат, јас тоа цел живот го работам, мислам и помагам на други колку што можам, без разлика на тоа што сум моторџија или не. Тоа чувство е незаменливо. Така. Кога ќе помогнеш на други на кои им треба помош. Така да, могу да питам и вас, Златко или Горан, кој би хтео, зашто радите ово Eurobajker? Šta za vas to znači? Evo ja ću. Pa, to je jedno zadovoljstvo kad dođeš s tom opremom i kad vidiš koliko su ljudi sretni što su dobili takvu opremu, to je, ne znam, baš te ispuni kao čovjeka. Baš onako jedno predivno iskustvo i ne znam, sjećam se evo konkretno u Kumanovu kad su stigli ti kreveti, to su sve kreveti na struju. Ja se sjećam šta smo zatekli u bolnici, nadam se da je to sve u funkciji. I
stvarno te to ispunjava kao čovjeka kad ne samo bolnice, išli smo mi, svakakve smo donacije radili i po centrima za nezbrinutu djecu i svašta. I kad dođeš među tu djecu i to stvarno te ispuni kao čovjeka, evo. Pored toga, još jedan detalj, da i nama u principu nije u interesu da se mi sami isprezentiramo, nego da klub koji je u tom gradu nosilac te naše aktivnosti, poput Mečki iz Kumanova, da oni se uključe u to i da dobiju benefit od svega toga i da oni ojačaju i postaju popularniji i moćniji, što se u principu i dogodilo, i da se to naše prijateljstvo između MK Brod, koji je nosilac bio Eurobiker svih tih aktivnosti, i ostali klubova koji su nam se pridružili iz takozvanog regiona, ojačaju i počnu biti sve bolji, jači i pozitivniji, što se u principu i dogodilo. Odlično. Koji su najveći izazovi u organizaciji svega ovoga? Što radite sa Eurobikerom? Kako to sve skupa posložiti da na kraju završi dobro? Jer kad akcija krene, uvijek se nešto putem dogodi, stapne na granicama, nekakvi problemi, glupi, proceduralni, milion tu bude kojekakvih problema, telefone, zovi, ovo, ono, ali se u principu sve to skupa riješi. I na kraju svi budemo zadovoljni što su to na kraju sve riješili. Tako, znači u principu da zaključim, Eurobiker, pokrenete neku stvar, ali se obavezno povežete sa klubom koji je u tom gradu i preko tog kluba to sve ide tamo gdje treba da se donira i da se pomogne. Joco, je završivme ova tema za Eurobiker, ама знам дека рече дека сакаш нешто да... Да, само помнеш? да додадам, Мото Охрид беше матичниот клуб кој во Охрид ја презеде одговорноста и работата, техничката работа да не поврже со градот, со општината, со болниците, бевме исто во скаутинг тура еднаш, па до година стигнавме со шлип со опремата и така. Так, добро, значи мотоклуб е Охрид. Мото Охрид, да, Нешо и Љупче. Супер, ете ги спомнавме и нив. Сега ќе те прашам, надвор веќе, Eurobikeр мислам дека убаво го покривме и разговаравме за ова. Јоцо, моторџија, што би издвоил или како би кажал, кое е твоето најомилено сеќавање во однос на, мотоавантурите или мототурите? Имам puno ima. Znači... Неки збориме која мототура, него вака некој сеќавање, нешто би издвоил како доживување, стварно ти оставило голем печаток. Па, не знам, овие Евробайкер тури што се имам возено, пошто идат камионите, отприлике се од 18 до 22 камиона и идат на кај 100 мотори со нив упратња. И работевме у Босна, у Хрватска, бевме у Риека, бевме на Гробник, бевме еднаш, беше интересно. Возевте на стаза? Не, имаше бура и не успеавме да возиме на стаза. Ништо. Значи мора втор пат. Да, иначе бевме и у Босна, у Жепче, у Ливно, у не знам, Нова Градишка, имаше пуно. Добро, ќе се вратиме после за твоите мототури. Златко, Горане, што би било, обоje можете, да издвоите нешто од вашeg живота на мотору, да изведе као најлепше или сеќање кое највише утиск оставило на вас. Били сте, не знам где, нешто се догодило, то ќе памтите цел живот. Ајде, реци то. Ајде, шти, ајде. Ајде, ја ću. Ајде. Кој е то година? 2011. 2011. smo išli sa Eurobajkerima, nas 4 iz Slavonskog Broda i 56 Švaba, išli smo za Rusiju. Krajnji cilj nam je bio St. Petersburg. Tim da smo u Rusiju ulazili 2 puta. Jednom tamo u onoj Kaliningradska oblast na Baltiku, koja je odvojena od Rusije. Jel? Trebalo nam je 5 sati da naš 60 motora pređe granicu. Ulaz u Rusiju. Pa nas je onda dočekao neki KGB-ovac motorom Ilija. Koji nema veze o motorima, nema pojma čovjek o motorima, ali njihov udbaš. Pravi se bajker. I on nas je pratio do hotela
i sutra ujutro smo mi već išli dalje, izlazili smo iz Rusije i naravno opet nas je pratio do granice. I onda nam je opet trebalo 5 sati da izađemo. Da izađemo iz Rusije. I onda smo ove druge zemlje obilazili tamo, te baltičke zemlje i sad trebamo ponovo ići u Rusiju, sad idemo za St. Petersburg i mi se spametujemo na 4 iz broda, kažemo Hermanu, je li bilo ok da, jer pazi, nikad se ne vozi grupa, ne voziš ti u grupi od 60 ljudi, to se podijeli na po 7-8 ljudi, napravi se više grupa, ali se zna, imamo kao rutu i točno se zna gdje se staje, gdje se nalazimo i na taj sistem to funkcionira. I mi smo se spametovali da bi nama bilo pametnije da idemo na 4 sama, a nek Švabi idu. I da ćemo se naći u St. Petersburgu u hotelu. I došli mi na granicu, presno granicu za 10 minuta. Sretni kakvi smo pametni, jel? Ispali 10 minuta, ne 5 sati. Idemo mi do prve pumpe, tamo natočili gorivo u Rusiji i popili svaki po malo pivu. I rakije. Rakije više nismo imali. Dobro. Dobro. I onda, i sad popili mi to malo pivo na motore, krenuli kad ono iza nekog čočka ima još neki checkpoint, isto policija njihova, odmah izletio, zaustavlja nas. Odmah, ajmo, samo nas četvoricu. Ajmo, puhanje. Kod nje je 0-0. To mi nismo ni znali. I prvo da meni, pušem ja sviralo, 0-0. Da ovom drugom pokaza nešto malo, trećem malo, četvrtom malo, ponovo meni, a i onda mi meni malo pokazali. I sad kreće natezanje sa tim policajcima. A policajci gledaju, policajci ima facu, te viš da je on ozbiljan alkoholičar. To je zemljopisna karta mu je na licu. Koliko je ispucalo sve kapilari. I kako ćemo mi, kaže Zlatko, ajmo ih potkupiti. Ajde, pijte koliko. I sad on pita, ali to sve traje, to traje satima. Na kraju su sve Švabe prošle, mi ostalo. Mašu nama Švabe, a mi pregovaramo. Kaže on, 200 eura. Na ekranu upiše ovako 200 eura i sad ja pitam, super, tsunamen kao za sve. Ne. I napiše na ekranu puta 4. Da. Zato da nam se malo pivo svako koštalo po 200 eura. I smije mi se u facu onako. Znači, kako kažu, nemoj da piješ kad voziš, to je to. Ali nije to kraj. Sad morate ići poslije toga, dali smo mi to sve, morate ići vaditi krv, kao. Koliko smo išli izvan grada, 30 km u neku bolnicu gdje se ti htio udarati. Bolnicu je ko da su ušli u zonu sumraka. To ne možeš zamisliti. Uglavnom smo mi skužili, znači frajer koji je nas vidio da pijemo pivo, taj je bio u igri, ova 2 policajca i doktor koji je napisao da smo mi na kraju 0, kao da smo vadili krv, a nismo ih uopće vadili, jel, samo su nas vukli tamo po bolnici. I moraš na ćirilici napisati dole ne priznajem, a ne zna niko pisat. Dobro. Potpisali smo svi, Pa dobro, to je to. Joco, da te prašam v odnos na твоите патувања, знам дека ги имаш многу и се договорив пред емисијава ќе издвоиме неколку патувања за кои ќе можеш малку по неколку реченици да ни објасниш. Рече дека последниве години едно имаш одморот го истера по Хрватска и водеше по Хрватска поише, а другиот по Црна Гора. Така дајде прво за Хрватска да ни раскажеш каде беше, како беше, што се случуваше, со кого беше и после ќе одиме на другото. Принцип сакам да одам на мотособери. И така? Проаѓам на кај 20 година. И тука се вклучени и винтер парти каде што одиме со кола со екипата, се собереме една кола и одиме, бевме пред 2 недели бевме у Црна Гора, у Подгорица кај фамилија, МК фамилија. Така? Исто така сакам да си направам една поголема тура од 3-14 дена, каде што ќе вклопам и малку на море и да пак да посетам некој мотособер. Ова година бев
za Umag skoro. Znači od Makedonija, Kosova, Albanija, Crna Gora dole u Split, nekog dana u mesto, Omiš, pa posle za Umag na Motosobir kaj stari rokeri, pa pak se vratim nazad, po drug pat malku vodopadi, malku pesaži, vamo tamo, pak v Omiš ušte 2-3 dana na more, potom Višegrad, Mostar, Sarajevo, Čačak, Motosobir i posle od Čačak doma 14 dana, tura 3400-500 km ekstra. Медитација комплетна. Топ. Врв и одмор истеран, и посетени собири, и испоштувана екипа, и екстра. Одлично. И со кого беше рече? Сам беше со супруга. Сам еден мотор, Еден мотор ја со и жената, супруга? да. Одлично. Значи рекавме поддршка имаш од Така, дома. така. Одлично. А она другото спомна за Црна Гора? Црна Гора беше Преходна година. лани возе в Жабјак, возе в Пивско езеро, Фоча на рафтинг, Требиње кај екипата од Требиње, TNT, па Херцег Нови уместо едно 7 дена, тука малку туристички, собирот на крузерси у Херцег Нови и после преку Албанија наст. Така. Исто екстра тура убава. Колку дена исто таа траеш? 14 дена. И таа 14 Да, 2 дена? недели, да. Браво, браво. За ова до године планирам или Словенија или Турска, ќе видиме како ќе излезе. Исто 14 дена тура. Златко, кад би одвојio неку туру коju си, не знам, уживао, памтиш цели живот, ти си ми послao неку информацију, погледал сам неке слике, возио се од Дејтона. Одавно е било, jer може да не испичаш шта е то било? Pa naš odlazak u Ameriku, odnosno na posjet najvećem susretu motorista Daytoni bio je izazvan na način da smo mi u to vrijeme već kao stara ekipa gradili neke elemente kluba i htjeli smo vidjeti kako se to radi u svijetu i ukazala nam se prilika sa organizatorom koji je u to vrijeme bio organizator Pule, Pulskog moto susreta u Šijani, Draganom Jovanovićem, koji nas je obavijestio da postoji tura da idemo do Daytonu Beach. Naš 4 iz Slavonskog Broda smo otišli iz motokluba Brod da malo da probamo vidjeti tamo šta se događa, šta kako i ono da možda neke stvari uzmemo i donesemo ovamo. I kako izgleda to put. Daytona? To je Točno, impozantno, to je oko 700.000 motora defilira u nekih 7 dana. 700.000, čekaj, koliko tisuća? 700.000 motora. Jel možeš si uopće zbrojiti to, šta je to, to jednostavno nema kraja. Mi smo sebi uspjeli unaprijed uplatiti neku vožnju helikopterom, pa smo to malo i odozgo vidjeli. Tako da je to stvarno impozantno. A pošto je Dragan Jovanović, organizator Pulskog moto susreta, oni su se bratimili sa Daytonom Beach, mi smo imali prilike, moj prijatelj Jago i ja smo na sastanku bili primljeni smo kod gradonačelnika Daytone Beach Badom Mašerom. Tako. I to je bio jedan lijep sastanak na kojem smo razmijenili nekakva mišljenja i eto, popričali i to je to. A rentanje motora tada u to vrijeme, pošto stvarno jedva nađeš motor, bilo je $400 dan. I to nije bilo normalno, ali eto, morali smo i mi rentati barem jedan dan da se malo provozamo i da vidimo kako je to doživjeti i tako. Pa bilo je prekrasno. To sam hteo da pitam, jer ne možete odavde da nosite svoj motor, naravno treba da rentaš, a kako si rekao 700.000 motora, znači i nemaš dovoljno motora za rentanje. Nije dovoljno verovatno tamo. To je tolika je navala na motore da smo mi jedva našli, nismo mi to unaprijed znali onda to sebe rezervirati, nego mislili smo doćemo tamo, ajde, imamo neke novce u džepu pa ćemo to lako riješiti, no međutim nije to baš išlo tako. I onda smo jedan dan se malo vozali i to je bilo to. I upoznali neke lokalne bajkere i tako. Ali ima još jedna fina anegdota. Ajde. Nađe nas nekakav tip, zove se Vančo, vaš Makedonac, i kaže, imam ja tu restoran na kraju grada, pa dođite navečer, pa mi se javite, pa ćete nešto pojesti domaće. Dobro. I mi mislili, sad Vančo je tu gazdurina ili ne znam nije šta. I došli mi navečer, jedno smo mi našli taj restoran. Kad Vančo izlazi iz podruma sa ljuskama od krompira, on guli krompir u podrumu.
Mislim, to je bila neka zajebancija naša i tako. Ali po čemu smo to pamtili tu da je to po jednoj vrsti represije američke discipline, nema tu neke prevelike slobode života kao kod nas. Oni ovog jednog jadnika što je cugo u autu su na pol bulevara zaustavili auto, njega izvadili van i tu flašu sa škanislom stavili na auto, njega raskorepili, raširili, držali su ga tamo 5-6 sati za primjer ostalima. Ne možeš crveno svjetlo mislim, jedna represija koja možda to tako mora biti zato što je previše ljudi i previše motora i previše svega, kad ne bi tog nekog reda bilo, kud bi to se skupa otišlo, jel? Pa, verovatno ima i iskustva, pretpostavljam. Ja sam jedno vreme živeo u Americi i znam da u tim mestima gdje ima puno ljudi, nekad i mora da bude tako strogo, jer jednostavno previše je ljudi i mogu stvari da izađu iz kontrole. I čuo sam da ste bili u nekoj pustinji. Nešto Saharu ste pominjali. Da, bili smo 2 puta u Sahari, ekipa iz Motokluba Brod. Prvi put smo išli naš 4 s suprugama, motorima smo dole išli. Imali smo sreću pa smo upoznali jednog Tunižanina koji je oženio našu Slavonku. I to je bilo upoznavanje koje je nama bilo okidač. On je rekao, ja ću vam sve tamo posložiti. I išao je s nama zajedno i vozio nas u Saharu ispred nas s autom, vozio opremu i imali smo sreću ili nesreću u sreći ili sreću u nesreći doživjeti tu jednu motorima, jednu pustinsku oluju. Aha. Gdje ti ne vidiš par metara ispred sebe, asfaltnu cestu više ne vidiš i ne možeš vjerovati i uplašiš se, misliš na šta će to ići. I onda on kao domaći zna da treba terat dalje jer je znao da će prekid te oluje biti. I nevjerojatno u par 100 metara kao da ničeg nema više od tog pijeska i ničega, odjednom sve normalno, asfalt, sve kovo, nešto. A mi smo se svi uplašili i šta će biti, gdje ćemo završiti i kako će biti. I tako da je pod njegovim vodstvom proživjeli smo jako lijepe trenutke, išli smo i druge godine smo išli, nas koliko je išlo, 20-ak, smo išli, uzeli smo kvadove pa smo sa kvadovima išli na libijsku granicu 200 km u Saharu. Mm-hmm. U oazu Ksar Gilen i to je bilo predivno. Kupat se u počatoj vodi u tom jezercetu u srcu Sahare, to je nešto što će nas cijeli život i zapamćiti. Tako, super. Joco, slušal дека ти на некоја друга страна, ама повторно кај што има многу песок и многу жешко. Да. Некој 2 месеци помина во у Дубај. Така? Да, има Дубај е убав град, али не е само град Дубај, тоа е цел емират. И има од еден крај на друг крај на обалу убава тура за возење, беше вози хата и одлично. Исто пустиња, док си у град, што ми скочиш малце надвор, пустиња, камиле. Така. Да, интересно. Значи ти ја доживеа пустината на некој начин. Да. А кажи ми, кога се вози, има песок по патишта, има проблем за возење? Не, значи ја немаше такво искуство, немаше песочна бура, нормално време, вручина, тој беше јануар и изгореамо на сонце. Значи, имавме еден гостин во емисијата од Хрватска, што исто возел таму и тој викаше, јас возев преку ден многу жешко. И вика, јас возев навечер, после патување пилот човекот беше, сега е пензионер, вика, возев после полноќ до Сабајле. Предпоставам дека е бил у летна сезона. Да. Дубај сезоната е у зима. Аха. Кога кај нас не е сезона, таму е сезона. И убаво е за возење декември, јануар, февруар, тоа време е топ. Не го знаев тоа. Одлично. Златко или Горан Коче, како видите будуćност мотоциклизма, бајкерства у региону? Sa коим изазовима се суочавате кад путуете уопште у овом нашем мотосвету? Budućnost je
Pa ne znam, sve više ima motora, sve je opasnije i opasnije na cesti. Motora ima sad jako puno. Kad se sjetimo tamo 90-ti, to si mogao nabrojati na prste koliko je bilo motora, jel, malo i promet nije bio tako gust. Sad je to sve puno opasnije, puno više vozila, ne paze, tako, treba ove mlade ljude usmjeravati u nekom smislu sigurnosti te vožnje, inače neće biti dobro jer gine se svake godine, sve više i više momaka gine na motorima. Zbog svoje nepažnje, zbog brzine, zbog nepažnje ostalih sudionika u prometu i tako, ali na druženje i budućnost je sjajna, to je sigurno. Samo eto, koliko ćemo mi još uživati u tome, s obzirom na godine, bit ćemo. Da će Bog, da će. Pa valjda će. Da će. Kukove smo promijenili oba dvojica, on lijevi, ja desni. Pa dobro, imate još po jedan? Da ste to vidjeli prije same operacije na nekoliko godina, jedan i drugi hodamo zajedno, meni stradao lijevi kuk, jem desni, ono. I hodamo i šepamo i udaramo jedan od drugog. Dobro. Joco, kakva порака би пратил ти, односно како ја гледаш иднината на моторџиите, на бајкерите и каква порака би пратил до оние што влегуваат во светот на моторџиите? Мене за еднината некако ми стои со нас. Значи некоја 2008, 2009, 10 година се направи една експанзија на мотокултура у Македонија со почетоците на Motori.mk на сајтот што излезе и тука ние уште пред Facebook на форум се договаравме и возевме и се собиравме и се уште истата екипа ја гледам. Нови млади клубови некако и да нема. Скоро и да нема, значи многу ретко се појави по некој нов клуб. Добро. А некоја порака за овие, пошто... За младите шофери, младите моторџии, Така. Групирајте се, пазете се еден друг, чувајте се еден друг. Так, Направете свој клуб. Одлична порака, одлични совети. Ваша порука за нове бајкере или за могуче проспекте, будуче бајкере? Pitanje uopće nije jednostavno i nije ga jednostavno ni odgovoriti u jednoj ili dvije rečenice. Ајде, покушај. Ali ako ćemo iskreno u motoristiku i vožnju motora uđi srcem ili nemoj ulaziti. Ako si taj, daj sve od sebe i takvu ekipu oko sebe imaj i čuvajte jednim drugima leđa, inače od toga nema ništa. Imam i ja jednu poruku. Ајде. Svim bajkerima, starim, novim i budućim. Kočnice moraju biti dobre i gume. Bez tog ne ide. Драги гледачи, време за рубриката Мотообјектив. Проследете ја и се враќаме во студио. Добре дојдовте во уште една епизода на Мотообјектив. Знаеме дека сте слушнале за Дедо Мраз и секоја година гледаме многу Дедо Мразови. Но дали сте слушнале за мотомразовци? Во оваа и наредната епизода ќе ви пренесеме убави моменти од она што мотоклубовите овде и во регионот го прават секоја година за да ги израдуваат децата за новогодишните празници. Мотоклубовите се посебно осетливи на дечињата кои се во болница и оние со посебни потреби, затоа многу од овие акции се посветени токму кон овие деца. Клубовите, членови на Македонската мото асоцијација, но и клубовите од регионот ја направија и оваа нова година уште поубава за многу деца. Низ магичните улици по нашите градови и помали места, дури и по многу ниски температури, мраз и снег, голем број моторџии, новогодишно украсени, ги заменуваа ирвасите на Дедо Мраз и денесоа радост и подароци онаму каде се најпотребни, каде дечињата. Овие прекрасни каравани на две тркала во многу градови во регионот ги обоија улиците во новогодишен дух, создавајќи прекрасни импресии кои ќе останат во срцата на најмалите. Мотомразијада во Белград. Традиционалната акција започната уште во 2007 година во организација на хуманитарната организација БЈБ Мотодеда Мразијада 28 јуни се одржа на 28 декември 2024 година, кога празнична поврка од стотици мотоциклисти, облечени во црвени одела на Дедо Мраз, возеа од центарот на Белград до Сремчица, носејќи повеќе од 300 пакети за деца во домот во Сремчица.
Мотоклубот Архангел од Белград, како и секоја година, во своите простории организираше прекрасна новогодишна представа и доделување пакетчиња за многу дечиња, што може се види од убавите фотографии. Мотоклубот No Limit, како и секоја година пред Нова година, организираше хуманитарна акција за оние на кои им е најпотребна. Оваа година за таа цел во училиштето доктор Златан Сремец во Скопје донираа пакети производи и сензорни табли. Покрај тоа, No Limit поделија пакетчиња на децата од боксерски клуб Кисела вода јуниор, донираа постелнини за детската клиника во Скопје, но исто така дадоа донации за едно дете кој се бори со рак. МК Прњавор 07 возеше 16 мотори на снег и на прилично лизгаво време, за да ја исполни замислената мисија и да ги израдува нашите мали пријатели во Прњавор и Горни Смртики. Традиционално секоја година ги посетуваат пријателите од Сдруженијето Невен од Прњавор со скромни подароци, а пред се им се благодарни што ги посетуваат и на Байкфест Прњавор, бидејќи нивната дружба не е од вчера, се знаат со години. Мотоклуб Исток Бања Лука оваа година организираше прекрасна дружба со најмалите во нивната клабхаус, каде поделија пакетчиња на децата на членовите на клубот и пријателите на клубот со соодветна анимирана програма. На убавите фотографии може да се види Дедо Мраз во фотеља и моторот за сликање кои беа на сцената. Ова беа само неколку примери за она што моторџиите од мотоклубовите го прават за да ги израдуваат децата и оние на кои им е потребна помош во овој период од годината. Ви благодариме што бевте со нас во уште една епизода на Мотообјектив. До следната недела бидете ми живи и здрави. Ви благодарам што бевте со нас и во оваа епизода. Споделивме со вас прекрасни приказни, посебно околу хуманитарните активности на Евробајкер, каде и Јовица, и Златко, и Горан ни раскажа како Евробајкер ја поддржува заедницата во сите земји на Балканов каде што сме. Тие неуморно работат и ни кажа како во сите држави по нешто носат секоја година. Јоцо, ти благодарам за учеството. Златко и Горане, хвалам за учење во емисии. Hvala na pozivu. Свакако. Ако ви се допадна и оваа епизода, ве молам лайк и сабскрајб на крајот на ова видео, секако шеер со вашите пријатели, роднини и сите овие што ве следат на социјалните медиуми и секако следете го Мотокаст и на социјалните медиуми. Давите ви ги вашите коментари, тие многу ни значат. И до следната епизода на Мотокаст, бидете ми живи и здрави.